Sanibonani molweni ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ezintsha ke bethuna zale veki kuthiwa ke uThemba kuzoba nzima uba aqhele le family yakhe intsha. uThemba ke nguyana kaNomfundo. And then ke unjengaye kuthiwa uzozama ukuthetha noPhetheni, but uPhetheni akafuni nova ngento edibanise nonjengaye noNomfundo. uNomfundo ke uthiwa ke uzofumaneka and uzofumaneka ke esesibhedlele. uPhetheni uzomvakashela ke esesibhedlele esezintlungwini eyombuza ngayo yonke le nto and kuzoba nzima ke ngokuba aphendule yonke le nto yenzekileyo ngoba usezintlungwini. Kuthiwa kuVusi yena uzodayiswa ngunjengaye and ke ngoku uzonyanzeleka ukuba athethe inyani uba wasifumana kanjani isikhundla sokuba yi-CEO. So unjengaye uzamveza enkosikazini yakhe uba ebesazi ngoThemba. uJabu ke yena kuthiwa ke uzovakashela ifemeli yakwaMbambo apho azofike khona athengele utata kaSibongile imoto entsha guys. uDeliwe ke kuthiwa usebenzisile eli thuba ke uzalisebenzisa loba axelele uVelephu uba uJabu ke ntombo ngowakho. Kuthiwa ke uNomalanga yena uzokwazi uba uSibongile usebenza kwaGen X le company kaJabu and ke ngoku nokwenza uzodibana noJabu kule veki okokuqala. Kuthiwa ke uJabu lo uzobuza ke kuSibongile uba kwenzekani phakathi kwakhe noKwenzo. Phofu ke ebuziswa yindlela uSibongile a-acta ngayo xa ebona uKwenzo. Then bese kuba nguKwenzo futhi kuthiwa uzofowunela uSibongile amxelele ngebhegi yakhe efumanekileyo. Sizayifumana ke kwii-episodes uba ibilahleke xa kutheni. Ugcina ke kuthiwa akazuyeka bethuna uqhubeka nento yakhe. Uzawuxelela ke uNomalanga into yoba makalandele uKwenzo apha yakhona. Apho kwazothi semlandele ke ashaywe yibhombu enkulu ke uNomalanga apho azofumana khona uKwenzo ebambene noSibongile ngaselwandle. So yibhombu enkulu ke le izayo ke bethuna kule veki. Masilindeleni ke ii-episodes. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.